Ofa, any man be aware 2 hours and any dahwasemo. Nipana, why you hurry? Adriani obenwamo wadi. A day or do but 2. The obey what we are one say, obey how. Mammy, you will see my bed noon, so was you really come away. Never share. Oh, yeah, and the Nick had say for no, Mrs. Asobia, friend, my name Picky. Yame had to make Kokoma 2 weeks. 2 weeks time, I'm a buyer now. Nick no about my name so. Baby, yes, here, and I'm so net day. Obitia menaso, Neso Manfa, Anyas. And after surgery, no, and so the time it's in the baby, a pie. Now was a doctor's nature. The man changed the junior doctors need behind all the bandage. A ball. And I think so, mission I be Jina Menina so. You see, Tama, the doctor, baby, buy, you know. And I say, oh, there be, I was here change, you know. Or more change, you know, more rush and me do I, you know. Nurse, Menina be a blay, almost seems to have a tired minute. Inti nsuo na etwe a mehu na ade ba minister nsuo na etwe na afi na mani no mekania na idum nsuo na etwe na afi na mekania na idum 3 years ni mehu na ade na hyedem na hwe ade na ni na ya ble ade na yefika o mani so na nti ni fra na omaka se mani efra na ta mani efra na etimi aba ba ye ho. Enti midofo sesia wo na me kase no wani no unhuna de Eba shade bi ni ho kakra da me hwa ade yefita o mani so me kwa ntini mpie enkoma ade simene aye se me kopem wi ansa na me ho me sana me bana de na me kan no afano the afano ni be yes it's the that ani sana kire me bana no Mame meba twame meba mame mtie nwum mra wai na hwe wofa da bia mesu a ho ba bia me mewu ada pa na ya na medwene ho because wadwen ye wo se wo bi so wo so wo pe wasem me wura ho pa wura di nyankopon anopa me wura ho meba
if you nipa ho asem na make abusia me ra ho me pesa me sister na to ankomo but me ntimi to aso me ne besa to ankomo de no so na say offer before ebe kwakwa the secret of life sis enkomo kakra brem kakra ofie nipa ho nkomo na ye die no ene we ye first segment ye ne opani kase bi eba be di nkomo ofie ha enti na ye bo we no taw ye the secret of life na bremo ye wi a opani kase bi ofie ha wo se ne ye ne di nkomo na nkomo na ye pedi no sis mama only offer 2 minutes mumbo wura nko because they offer full studio ha no enya sam keto Mera ho. Oh. On say sister na nyame yi kire no ba yen nipa no ye ni ani da ho. Se enwoma bi ba ya na ye fa ne se enye hwe. Enye hwe we ye minua, we ye madamfo memblemu ne da. Because the nipa ne be ye wo no. The nipa no the way obesi ne wakasa ono aduane ema wudi o achese de obesi ne waye no we wi obeprapra dem wa pepa wo ho no mo de aye de e de amawa wani beba so wani maso da chese nyame yi no ma beble kire no but nani anda ho because ekwan yo mo fa so oyare da ho nyina se do mu si 7 aduane what was aduane na papa bio yanka aduane aye yo say natural food no chese nani anda ho enti sani pa we no obi be ka ho asem kire okura na onyinni ana odwe papa ye bi nso a waye edi ama nipa ninti wonim se nipa ninti mi nye ne hwe abusua ye di tu e hofo nipa minister ka asem bi wo se ono se oye papa onye nje wo mba fie oye oseko enti ye nyina ye nya saade no cause papa ya wode ye ninti no onim se ontimi nye ne bone onim se ontimi nye ne hwe hwede wode ya no ene mi sister ne nani afla edademo minister enipa bi nye o nipa papa ho na nipa bi enye mera ho ye sentu ye ho for pa me pa cho sister nyame yi ni o ma bi kire no pa cho wiga wodi shewuti aya ye fro o de koma wa ya me kan say o hair dresser otimi de she ekọ baabi ana obi be pama de say dresser na ye fie ni pa o what you first say Saturday o say what you call pa bi akọ ginani wo be pama de aye ti ye timi je ade ne say ko fa ade ne bra na me hwe minister maybe me pamade ma ifro bi na ne nuaba ya madam ya de ne fa kire me na me hwe de we yesiti anam say na sa ade no o sister ahye bibi wo ho anko be ko ne kunu ne baaye ti say bibi wo ho anko be de obeka o se ai sister adan wo hu me hu se me be ifo ana anam say ei men ka sa sister ka fra ye de ko meeting mama na hwe besi na sister no o twam kron kasa mo but mama na hwe ba na minim adekro nti a mama na hwe ye ma ye ni na ho right ye ko tonyo ma ye nua di achi ye ko to bibi wo di achi aden na onu kra na be ka che o se kente we ya to enye kente we ya o ye se enye e wa bla wo pam e be fata o ye ma ye ni na ho minister me da se abusuya vertical fashions na o tene nka no enen komo we me wura ho pa Raho Wafa me chese ma buto na eto da bia na mi fra o so ye magic share you say we ye dey some your spirit bi o ensem bi timi sisi na eda wakwam wo say last week na me ya no kwasem papa mi sister ahwe obi no listen komo ya ye di no ase de wedding komo bi akyere me pepepe oni ofa de tie e wo nungwa mi sister so ni kun neti na almost ti boy no ti bi sister de man aduane di ye bibia ti boy no hwa na eso na odi di ti bom oko no akwankwa onye sofo be 3 months waba oye sofo enti obehwe mi sister danasi oba na mi sister afri mo onzi
and yeah, me kai say na owo ba boy. Inti no boy no way. No so or ye sounds engineer nti odi sofo bi wa santimampo. No si ade ane ma me ayama me no. Esise me didi. Ema ne bidie. Prince bidie. Inti ene me nso me ye sofo. Inti mo ma no oje ne number e ma no buy. 3 days or high die man. 3 days na me offer se na wuda dem ho. Se me yi pictures ya. E kwan yo fa so wuye no. Fa so wuye. Ye ntiase. Ye sie ni tachere mani na num. Hey, ni se ye tutu ne pass. Na de eye me ya ni se police hospital obi ba. Obedu mampon no ba bia oje no ma. Oh, akwala na ba wo aba. The efra ni se wawu. Jimidi na ko se police hospital. A bribe police fuei see e bofa eno de alleged eno de yeni hu evidence ofa nyakuma ya o ofa nyakuma e be buy asa e poya wo san sadi ama because me too say wo studio ha no unya kura ba sori say o ze ka be catch around say odun ti bi kofie be pass bia because o sai e de ade wo bi krom ofa num nsuo kakra me ba hey say the reality and kwasem edipa o edie papa then what dey o papa no what do we hwire gire ukoka so yes hey ofa me dem aka o me say enye de omu ye na me enye papa o but love them from afar ye ni papa no go di baby man nko ne baby wo hia wo ade boa ne fa ne metena wo fie kan ma wo ho chiro so say ye ja papa ye eno de ye be your papa na say di pado ye be your papa o say ye be DS wasi o jiji de mama prisoners dey ade yeah na hwe papa bia o ko sire diska am robbers ni twa de sa ye be diska ko ba prisons abose akọ se sa papa no na ye se ba ko na aka no ye fe go ma wo se nya me se be twa de so papa himo ti ya be so papa no edi right I was here enkomo yo se ka me mama hwefo ba mu ho mama mfa be 5 minutes emfa call oba enye personal experience na oba share but enkomo ya ye di ye sisi na oba mu me fa nipa be 5 0554931931 0548931931 oba wo sima ba ko pesa onim be kasa ene dwumadi no so ye hihihihih pa ye pentem hello good morning sir udini baby ya okasa free mami tio boss me bacho jina ye kakra mame hello enye sa fra me hello papa DJ asumje kan so yes pa e ba ja DJ o ni atoma office Nigeria le contractor wa masomo original DJ of the year that's right DJ o program no agite bia yes we program so something na be for get you producer to be nyanga e be ya Sunday e no ma esi si wo pro ma DJ ani bia ti ni pa ni bi anya hweye ene bi bi aka be mo program e yan ka so me ya dey seven brothers ya ye bo ha idi aye ye bo yare o ye ni yare asase me unya mo ka ye be mu pa ye bo ade chia ni bo ba be san ma we se bi se ya yo make up musu ni machi yes I be say make up na o be po be ye se sa di ba be na se bi ye ba de nko anwa mo edi ye ba de nko ni fra no abawo I be say na o ke di me ya pe ye ni da ho no kwase ni be na atu no ene na se di brother o so da de mo fa di ba pe ni be di ni o Ozu ebia IBJ sabi ka Nigeria efe obuso mu se ke busia BBS ni atum za Nigeria papa fa 100 million bra ani pe pe le bra ye money pa na ke ni pa na ye IBJ tu be ni na o pe ya ko ba mi wa ko ha me de ko ba fra ko pa no original to wase original we de o pe wa de ye dada hello IBJ good morning mami Nkoko. Mami, na udin de saying. The friend is Dennis. Mami ti wa no pay.
I did. I think we are in it. Ah. They worry. Ima mimi ya popa, my papa. And also the same thing. And I'm going to be adult. Oh yeah, you catch me say. Maybe you know me the baby. Address the and say, "Pony marano shisha mame." Intimate sama no uncle shisha mame. We are swing na betua. So man pie butini. Na many the horse shooting. No kwasem. Basa ni mama dream fast. Me say madam no minimum number. O baby be o that's me. One castle over Jida. To Kai and catch and say, Regan Ukram Kotoi. To handsome Eshinity Amawari. Our Len Krawama. Wama wadieno. Wama. Nipa mi now. Hello? Hello. Yes, sir. When I am my last caller, why? Good morning, I did it. Hey, mama, not to say. Yeah, the man making a say. Hey, mama, give me 2 catch it. No, we said to the end of the French. I know the Asadama, you know, create a fool. What? A queer for the Yasam good road. I did it. We said to never said the door. Yankupo Shell, Palma. Michelle. Oh, Michelle, my dog, I'm going to name him when I see you. no custom. I have actually 4 for say, oh, man, I come and coffee water. Of a TN7 or 6 coffee. Matima, Yamishra P. Right, Abusia. And then brain said any mafa. You won't come out from Kubia de Bro, Timon Fanchame. Sound common soon over Pesa over Sanfre. Young doctor said to do us any for the secret of life and and you bought a toe. Yeah, Doc, if you was some na making. Na Doc would himself would you fear the punch a dang house. Because Ejuma Uye, you will be more fear of catch ourselves, grow the Udie. Okay. Doc, me want to pay. Yeah, no. And I'm the pressure seems super fat me what. Oh, I can't Doc, before I be run call no, and say you didn't call why ding fountain ho kakrabra. Maintain when say, if you ask who be anywhere, uncle or how muda. Yeah. And to me, I thought that mean time remove any power. I mean, Judge will be near me. Oh, say Barbara can say, home ban. Although I would just any other, was I can say any daho. Any dahon so yet, home abanibi. Tia die, nipa yama yani, and now ye fear more ye team ya yonko for emu. Bet on send a thought that any pet midget obidia could do say, dear Obiba canning channel, and yen nuti na, or ya dinner kuma ama ubini dear. Kunu kura o just wo kunu ewie nina so ye enipa abrabo no ebia enti e toda maye mremu obia say bia nani na ho no kwasem won so no betimi akọ enti me da bia me ka say obi mountain eye ne mountain ebipo kese no akasifo na efo bet akwara ketwa so efro steps wa wontimi mfro enti ono so no hu say step na ofro na edin pa said e won so people kese e wo fo e ya odin no zanti wiase no obia ne level a nyame ahyehya ma enti o ha bi a obeka se me a enka entome but won so wo de a ya ahyehya ma ye ka say send mama sunday ye di e bu nkrofo yi wo hwa o si o me de entime ntome ba won so obi frɛ wo phone so sɛ send code bi bra na hwa ya bu ke wo na tinsensem ba yi ye se ye de wo call sat friend say
Italy was saying and France. also see a boo and to be out the level of a boo a baby no obi so fi na kura se ba kuma se wo nye gold na obeton toma obi share se beji gold wa what did the ya ji usika you know it me say no asem to obi a me jaje nipa aha na me tumbo se eh den e ba ne say eno na obetimi atie nipa tena se abusa the secret of life ena ye de ebre no if you Eco Herbal Center doc and come ben ena wo de bre mahwefo ne matifo enkomo a ewo ho ne se nyame adoma enche ye bewura next year mu okay 20 date no e be sesa enu 2 weeks week ni kakra na date no asesa na esesa eniema so esesa year ya ye wo mu e 2025 planet ya edi so no e Mars. Okay. Mars no so ye kokko e danger. Right. Enti eniema e course bia no amfa adepa amre enipa. Hey, doc, who can sempa? Aye. Because even Ghana has a crown. Eniema akoso said ya brempon atia hwe fom afimu no nyeketwa. Sir. That's a year na danger. E danger. Ana na ye Mars no so no. Na number no so ye 9. 9 so ye end. Enti u danger mu na esa ye end no wan hwe ya e de obekọ. Ena ande ending crofo bi mu life. Enti nature wan hu na wo de eniema bi ebe to wadwun mu a emwa. Na 2026 ya ye bekọ yi. Eye number 1. Number 1 corona so planet ya edi so no eye Jupiter. Okay. Enti ana in first January so no esi Thursday. Ana Thursday so ye a day a Jupiter. I wish you have so doc na mo frefre no. Ai, no mo so ye Jupiter. Okay. Yeah, just so. Enti anu so ye Jupiter. Yeah. Enti we no nyina na say wa hunu ne edamu 2026 na emwa enti ho kakra me de eti ho na ebrepam ne ya sa to aso ya bawuram ya say ye hwe Jupiter no a planet ni nyina no eno na eson okay ana ewo no awia na eye yaro kese no na yeko Mercury ni yeko Venus earth ni blue no ni yeko Mars ni kokko no a eda ho no eno no na this year ye wom ni etie ye fi kokko no a ni yeko next one eno ni Jupiter no onu ko ne planet ya owo bosomi mako enson said ye bosomi ye baako no ono no de ne bosomi eye 7 ai na Jupiter no so na universe ni nyina na woson enti se ono de ebewru number 1 eye next year yi dia ene na next year no eniema ewo se ebamu no eye akese abrabomu no nipa life no se oye ware se wo ye bibia ewo se ekoyi ema sa next year no anase 2026 ya meka eho asem na de ewomu ni se days no so no eda eye Jupiter no so ye Thursday ana 1st January so ye Thursday say year no so na Jupiter so esa eba wow ai enti yawo this bi ene month bi a e was udi start with business e won next year num next year mu no obi person start business a on timi mfiti preko pen start business no kwa David ye wo days bi ni month bi e was o hyase na so obi ko anye sade we no ye business na probably say obetimi afeel ye high en fa ho ne say next year no eye good but wa hunu e ho nhyehyeye no a emwa sa enso na time days ya wose ode ware enye day bia na ye de ware e wose uhu date ya wo ware a enhyira bebam woniema ebekoso ni nyina ewo ho eye nature wow enti wa hu na obekọ akọ ware date bia se me date we na mepe anase date we na mehu oba na mehu be ma na enti eno na ebeboa ye be ware aware ni enhyira ntimi
ebi sɛ ewiase no a nyame ɛyɛɛ no wayɛ awie wahyehye bibia ato hɔ nom on na so ɛmmɔ adeɛ bim na emo wuhunu sɛdeɛ chart no ɛteɛ na woforo a ɛno na ɛboa wo ɛma oniema ɛkɔ so yɛwɔ date a yɛdi tu kwai enti wo kɔpɛ visa na sɛ esi saa date no a woyɛ bibia ɛyɛ okay enti next year no ɛwɔ sɛ obia ɛhwɛ eniema a edi nanim ɛwɔ next year no time a ɛwɔ sɛ woyɛ obi bi time a ɛnsɛ sɛ woyɛ anyɛ saa yɛka sɛ next year no yɛ enhyira bibia bɛkɔ so no wobɛyɛ enso enye na mete ho sɛ 1st January year bɛyi so obi yɛ business no obi en on say holiday okay new year holiday but ɛno no nka me yɛ business bi anka saa da na me starting next obi pɛsɛ obi adwuma next year anka 1st January o yɛ grand opening na ɛno ano ɛbɛfa ma no saa enso so na ɛno no pa ho a 1st October October 1st doc ne sɛ afinimu no nyinaa no 2 days yi pɛ no a ɛwom ana bi mu hyɛ hɔ a gye so mo frɛ number no na ebi hyehyɛ mu na we ne yɛ general okay deɛ hyehyɛ mu ne deɛ o frɛ na o ka o date of birth no a me hu sɛ we date we ana o yɛ say ya ɛbɛboa but general we ne deɛ ɛmfa away in general terms okay ɛno ne yɛ 1st October 1st January 1st October o yɛ bibia wɔ mu a ɛbɛfa ama enti we nim nyinaa ɛka abrabo a nyame ayɛ ama yɛn ɛnu nti na so obi kɔ exam skura na ni da so ni so sɛ bi a obetwa ɛbɛba no watwa ehia no ne lucky day no obi wɔ hɔ a ɔkɔyɛ bibi unim sɛ onimade obetwa ɛbɛba no afel ehia ne bad day ni nyinaa ɛka nature ɛho di nyame ayɛ enti ɛnyɛ sɛ bi empa yɛ nyɛ adwuma empa yɛ adwuma 100% but sɛ yɛ fa ne sɛ ɛwɔ sɛ wo mpa yɛ a wabɔ ne ti na nyame enti a obi nso abɔ mpa yɛ na ade na feri ɛno so bɛka ne sɛ ɛyɛ nature that's right enti brepam no yɛbɛsa biem right abusua the secret of life and a doctor said to at the brown and there be the make can say nature name no sɛ wogidi o sɛ onyini o ɛyɛ adwuma yɛn yɛ yusu bi aboa yɛn nti me ne wa ka me yusu na boa me doc yɛn kodi nkomo ayiko herbal center nyame ahyɛ ne ho anuonyam ɛwɔ hɔ no wɔn a ɔmode ɔmone so a ɛfa yare ho ɛbɛda yɛn no mɛka ne sɛ yia no nyinaa no sɛ yɛfa no 100% a emu 92% abamu ama wɔn ɛwɔ yare wɔn yare ɛkɔ na ne etie ne say date of birth no ɛna ɛkyerɛ yare a wotimi enya ɛda yɛ wo no ɛkyerɛ yare a wunya ɛnti obi wɔ ha ɔbaeɛ na onya nka ne ha no a yibisa ne date na ɔka ya me say ɛne yare we wɔ sɛ ɛnti na mede ɛnam ɛba saa de a o ma na duru a ma no eniema bi a ɛnsɛsɛ wodi ɛne eniema a wodi a ɛbɛboa no na fa ɛka ho na ɛno no na enipa mistake ɛyɛ no sɛ woka sɛ menkodi wei na wayɛ ish kyerɛ sɛ ɛdin ma no sɛ obegya idea ɛtwa no opena no matwa nti wonya idea enti date of birth no da bia miusu a woni wo date of birth nko a wo ba ɛsɛ sɛ wo yare no ɛkɔ woni mu a ɛno no nkyerɛ sɛ wo yare no ɛnkɔ na emom di wonim no ne de ebe take 1 week a wo a wonim no nokure wo sɛ be take 2 weeks ɔho ɛbɛtɔ okay enti ɛno no ɛyɛ ade a ɛhɔ no ansana yare sɛ yɛn kasɛmu yare afei nso so no kasɛmu yare ne firi hɔ no a fibroid okay wɔn a na wɔn yare fibroid no me hyɛ ase sɛ promote ɛba no wɔn bedi adanseɛ sɛ wɔn baa na wɔn ho atɔ afiri wɔn ɛso ɛna deɛ ɛkyɛn so ne sɛ on sɛ wɔn mu a na ma bɛka HIV baako bi afam ɛno kora de na no kora de wo declare sɛ obi a obɛba no obɛsa no free saa ebi mu atu ho anamo okay na ɛno deɛ meka ne pi a suro na ho a me ho nkɔfo ɛde report no aba metumi ayi akyerɛ so ɔmo kɔ enim wow ai meka ne pi a enim me dia kyerɛkyerɛ ma yɔnkofo mo yɛ doctors akɛseɛ
agye omo ensem enti yare bi how no fa beda ayiko herbal center. That's right. Afei nso so no you product ayiko man herbal shop bia obeko bia obenya bia to edi emema asema kenkon original obema da form a ebepeja ni mu saa nso so na yawo flatoke infection bia how bia no nom aduro wesei eno so oko herbal shop bia na se pharmacy bia also hwe flatoke aduro na kente design ededa ho no onoma eno so infection bia how bia no ebe free wo so eno akiri no yawo aduro kitwa wesei bema opese opeja ni tadua mu ni tadua no afon ayeketwa opese upeja mu a wesei ena ehia uhia na wanom ayiko ma no nso so aka ho uni problem esua sede a ayese pen a ebeye tese kakumba ayese pen aha ebe tese kakumba sa okay na eti ana wadru no original big bottles the champion hey say one freya me wa afidie so me nka ha say de obe yusu just say what a is it Ghana ma to aya ka say you say doctor say to do the touch you me si bro nyai moto no ma nyina ka say mo boys no be jamo because my survey 99.999% of Ghana member yepatukase na me ba ya na obi afre ofre ya na waka ba bia owo na me hu ni pakro wase na enipa na me to akoma na se instruction na e wo ho no wontimi o na se sister wan hwe ya obi yusu be ka se enye papa instruction no e na be ma no aba na o so you ene ne obeka kire na danfo no saa so na flatom die wonoma wafu so sede ya that's right betwe ebeto form se wafu no se wo ye bema wo ye oba wafu eso a hwehwe flatomy nanom obi a cholesterol ha no na aduro ani that's right we kro no ano enye fibroid aduro no enso so wo mo develop no omo nom ye na omo afre doctor wa aduro no ye no kre ye nom ye fibroid na e develop ba na enketenkete no ekọ nti we ne ai flat Tommy any big bottles the end there yeah wo frɛ ni a any de be ma wo ebi ni dwaso but frato care any ayiko man there ebi wo edwaso your number you did my 0557 285077 0557 285077 ana 0276 070704 0276 070704 0276 070704 yewo abuakwa sepase besiase kwa no so hwa ubesi wo besiase junction na odi wani akyere besiase kwa no so wunya twa nsuo no a wonsanifa ubehunu ayiko herbal center yewo kwa ho efi fefefefe no wuramu na beje wayaresa wuramu na beto eduro ekonom right abusia ayiko herbal center and ayekoya did the secret of life no abrewo no Dr. Setadu na ene abedin komo no nature hon komo na yedi no me ka kire wo se wugidi o se onyini we ye adwuma pusudo ko number e was 0276 07 07 04 0276 07 07 04 and I say 0557 285077 0557 285077 Ayiko Herbal Center osebra na onyare wanyina da nyame nam ne so ebema atu yebedi nkomo bi wo fia ha opani kase bi awura fidiem ha na mame monyu we mra me ba ho ubehu opani na me ne ba bedi enkomo e wo fia ha no
how much more we need Paderson? It is a Wakuma ne bo Wakuma ye Juman Quadia. And me catch us and that's slow. Ye movie part 2022. Yantimianka and word drum web baby and Yamedia Bedrino. Bra. Missy me super yo. But Nini Nemono say, yeah, better show Gunadia, Massa Nanny. That's right. I have Sompa 93.1 FM. Sompa TV so as soon as Jumadian Gusway, our hope. Kwasiera no pebia nonso ekosi nonkono empaimo na osomfo minister Kofi Abije metena sedi dwumade brɛwo na wonim me pese me bo video bi ho asa na me introduce me guest na am say from me so me video bi am ne mam no my ready aha but o moment mo nka I ready ho ye nche video we mra na osomfo minister Kofi na wonim di grow fine wonu mu ato wontumi nidi wonim ni entira ebasa na ekere se yare ewura woni padua nimu a ni padua no pese wo kutia yare no na enam se ahoani nu a ewo ni padua nimu sa na enoa na ni padua no ede eko atia yade no nti ema wonu muto eno nti na wo behia grow fine herbal tonic a ye di koko aje emani padua no nuane nuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkrato yi atum Nadi we de mi hu wa hada. Ene Dr. Grofine ewo fiduam ha. Ono ne me guest a. Me ne no. E ba to fa flyer bi na me ma no to so ma me. Flyer na akono se. David me ne Dr. Grofine you know mo fa to so ma me. Aha. Ene me de mazuka mo fa to TV no so ma me. Senso enye ready a me sign de amamo. Na mo de atoso ama me. Ma me nkoma ene me guest a owo fiduam ha akwaba doc anopa me mo akwaba sonko ya IBJ doc na bibia boko de e bia do bibia grow fine me do flyer no bibia grow fine no aha me do flyer too me start ne me TikTok ano mo se doc ya de no pe life sa ama for say o sport to do o dress ye o mo fe o dress to do omo penchiremu kakra David before I be di enkomo me dey hear me no you IBJ my chair only what you nice one entade no ye she di gina no ma me ensa so okay di kan ye di danyame ase ko to bire bi ni atade emi no ba ko edi ko school ani di ba fi Dr. Grofine eduru me bi na untade emi no pa ba ko edi ko school ba ko edi trafi to ko school na wo ba ne nsuo buwa ezade ade tia ayasem sarati to se Dr. Grofine shatade a odresi a odi danyame ase wow nyame no kra to da no kra ni ho adwiri no that guy with the baby that entire dog ti na untade emi no oh wasa entade na yetu de di ko school ba ko na di si di fi ba ko de to so mienu anti she entade o mu class enye yie no bi ka che se enye yie na se ye no engofo hu ya no mo sere se mo hwe concert bi o mu yi no unsu ya ka bi che o se enye yie to ase ni ka kire ti ka kire o se nyame ayi bi ayi di twato no so ye ka kire o mu a o ma ba mo abu o mu pe o mu no aka no ana o mu po mu no aka aduro no ka kire o bi se aka mre ka krebi na mre bi e be duru sa mre na ba duru se o pese wo ka wano no na aka be 2 days na nyankopon atene no so atase wow to se Dr. Grofine mre bia o shentade a kama
because dog we shut no ya na the entire say me no size no your pet. Oh wow. Right, Ebusia, the CEO of Digital Herbal Center ene mene ne ba betwetwe abrabomu nkomo yi ene ye bedi nkomo pa good wo hwe enumunyama dok de daho ya de mato ne nche dok se o mani munyam kosoro abusia wuti grow fine aduro no nka grow fine say Ghana de to grow bia ni ho a grow fine enim ene ye bedi nkomo abrabo no hyase sen na Dr. Grow fine na wo hia na ka odem ene so wo hia na wa hwe ne spectacles bi no anyway abusia enye se fiti ya na yes how doc sima ba mie no ho obi abama bupa ye kasai no wonyakura ko be kana no aduro ansa na ye bedi ye nkomo no ebia na nipa no otekam a opese osi ebia osi a onti ye nka biem sima ba mie nsa me be se wo hye obi nkunan ansa na ya toa ye nkomo die so abiye doc se ba wa dwim se wo firi asase wi so a na wodi nyankopon hwammo kese pa na asase susu wadi esu hwammo pa if you say sa bosome no a o ma menye mo no sperm sa e ba besere koye no a wo sen ko mu ye nipa te se wo no o mu nyina eko na wotwinum no sperm sa na wo sen ke ye nipa a wo block wo mu a wo mantimi anye nipa no wa ha wo mu na da wo be ye nipa wo ma meye no sperm se ba ye no 12 million over. Hey, doc, who be a secret power? 12 million and over. Speed out to be the sign woman in our home called Rao Mamimono. And not to say, and that's all. Wow. Tisa nipa 12 million in a Kimba crying ya quite jawa. A cornona yawone. Who speed out the queen went to me a nipa. Nanyako pon boama wo watimi aye nipa na o se fe de wo abamabua na kise wo mu a nyakopon ja wo mu nyina koye ma wo be hye wo ma meyem no wadi wo mu nyina abro wadi wo abusuafo abro wadi Ghana fo nyina abro kakra bi e ka kire ro so waye wadwen se wo be ka wano a wadi nyakopon abro kase pa wo mo nanu ne ho obenu no ho so wo do ba wiase abeko no akochirim dinti a odi eduka wan right doc nyankopon israel because and some wa bie so no me ho adwiri me se sperm edi apere na wo na wo ye lucky very good etimi bowura mu be pie wo ma me a wodie mu na wada wo ma me yema bosome nkono emu akukuru hwiase na watimi aba be pie atiasefo asase so ba wia nom ne ade abedu this far no enough form doc nyamisra wa no pay doc yemmo ngura wa brabo mu kakra wo firi wo mafrase a wo ba no na fie ye na niema tesen na doc kura no unchi ene hin yo wabije beda wasi pi na ya kasa abrabo no ana asasi so ewe ye ba shi bi sua de na exams ene ye sa exams we ana sa abrabo obia be wo bi upi wo mpi wonya ba asasi so nko ade abrabo no wo bo waso atese na se wonya bedura asasi so a se wo pe o wo bo school no wo kobi the school we kwa so na owie a ubenya certificate no wawu so what I say abrabo school no ubenya certificate no say so na ekobusa that's right so wa pass ya na one pass they do set be show say no wawu nti asasi je de ye ba besua de
said you call class 1 class 2 who do pieces na idea wo sua any different ne yetimi ye exam mal pass no da bia so hwa wo kom nnai wo kira foforo beba e din chen ne do ye de wo ko o kira de no e din chen ne wo pass ya de e din be sen aba nti wo so bo modini se sukuu ni de wo ko ti sa mindset n to wadwem so wo sa abra ne de a eni obani na mu sa na abrabo na ye bo no se de ye ka no wo se be reserve person ka ben kasa bebiri ba de da wo friends program so hour of hope na se beba na youth no ya be ma wo mu hope ya ka chi obi se encourage na fe ye papa no so a sebe o mu fi se anye yi no akasi ma ba kokura no obetimi atene no ma no kwasem de ka kire bushia no na anye easy me ma me yekoni abitifi na me papa ya santini ko bi wo kwada so akire free dida dida mebusuafo bi ho very good na no way sofo asore ndi yebeto nche yebeto kakra na asore no anu oye no awe sofo no tuaka so ata se na se me papa sofo di no kodi ye ni bi no very good ono kra na na so adofuo ene na me kan ba bia do beto no di o mu ye no na wo koye bi because asofo de timi free obi free Pakistan o ba Ghana oba Ghana o metena Kumasi Accra o be kwai buri no akurase nti wo a wo Ghana no be kwai sehwi be kwai ena wo be ko ye ntuaka nti ko dura wa na o survive nti fi se mani free dia ye de metu kwan a me start se me pija mi mo no class 1 class 2 class 3 ena me hu se me papa e de me traka mo ko school if you want the no an was ye de ne tutu nti wono so hu se wono so bo ne hu modern kakra se de be ya wono so be survive was abrabo no a survivor sa ta be de no mo mre kakra ti no wo ka da bi chencema bi spell record so wo pe ya amahu bi pa no ka no wo ka pro yetuma we be vie open record na ne to no emu odu bi sa aw wo ka we yetuma pro we be vie to de krokro ka ye de krokro ahyem na nye menyine ya na me se ka ye de key and start o ka wo ya me no bi bom no de ba ko bi aka tamu that's ono adane no mechanic or electrician sada tie ti do de ton ro so de be ya be survive omomo ho no wow because wo sofo no asore be bi so a kire wo so pe bibi ma no satem na FDA emu yehu sa ti no mutimi de car ne ton enuro bia ti woni enuro start e free ti no de ton abrofudro na no no so ye no ointment bi obi a no a kire rubber no abone po no no de survive wow into free stage 3 copy stage 6 me nanti free adukrom sawaba yi to asukwa ahmedia preparatory so no asukwa na no na se wo ko school no na ko school baso a o se obeso antos ma me tontos ai dog na se was tontos pen ba na me tro sa o mo mo nyam di o me wow ti be tontos kakra ti ase me duru stage 4 no na fe my boga kakra ti o se me peg ma foforo eye ti Mr. T shoe shine dog who's what shoe shine pen shoe shine boss wow na shoe shine so me ko school no pa o se me de send me kon mi dru anwa ga madam fu bi wo na me de sini dem wow ti pon school a be tu a o se anwa ga na the whole community sata nya na anwa ga na so ti wona me shoe shine no pon a tu be shoe shine e mo be sini de na de o kira be ko school no wanya saka shoe shine no na boom a ko wi 66 no e pass common entrance no was see ba amas tia amas e hon to do on ya boga kakra ye nje shoe shine tie ko
ni aba na fe no mo yɛ den to say first strategy a the best survive to kwa do Friday a yɛkɔ KGT ne yɛkɔ yi foods ne atoso first ne anmano ma bi ne de abɔ ha ne de tie to ase na sɛ mo amoyɛ mu design ne design ne de afo ka akɔ bo ase wow the Friday nyime no bɛkɔ Saturday Sunday so team twelve business Monday who ba school straight na sɛ wo free boase wo no e school straight to ba bag bochi akɔ business kakra saa because school fees ndi ebetua ba say de be ya survive really aduane ni enema wo be use school ho no wasem boarding house nso de anko bi da because ko boarding house a wasa business enso ho de ye ko kipu sada tie kakra saa na we form 5 satam ne ko lower 6 ne upper 6 ti dru sabre no lower 6 ne upper 6 ne compulsory o say ko boarding house ne se za de enfa satam na ne oluma so akohia ne pension pepepe o ba fie ne o pay record no amabi ne way ana yemre kai yedi foya de spakeri into bike kakra no na obeto tefre tefre car no very good enu your friend of VW Beetle very good very good fa pictures na ma pictures Mr. Monsati tefre car ma me VW Beetle ma me MCA iti no na se no ode ye aduro ni kakra yeah was come say around satem na de abaso oye bogafo no jama boga yeah numba num mbeba na pimpinis the pimpinis ne bono ha say you know omo kan jama no jama no matwe omuti no nti we ye young guy ba bia pese okwa ye jama sa na so be boga nti madam fu bi e fe no illa ni papa Alhaji Sambo em se na sia no film nyame fa di crazy yeah odi mani nyina akoi so atase that is so me so be ko okobi we form 5 dia wo ne boga pra wo kromo abusua tefre car na ye ka no and the Sompa television we crowd say abrochiri ye abije dog ye easy eti me de tum papa nim say school dey say dey o say dey to ho kakra na pese mi tu kwan ni nipa ono chechire enku eton no dey obedan no nya sika ma se fako abuchiri yeah o ka say yo wate se ni de sika ni ho ti be nya se sika ni dia je se me beboa enku no ye no na sika ba manya bi dia kwa abuchiri wow na meti ase nti ho ne edi school nim die no ebe fry o so won chechire ne rubber na se rubber die emfa yemfa ngu adiem konkom na yenye lebo ni emfa ntar na nyefe o me na me koton die a o se style ba na won so no bogasem no ewo mu nti no eno nti o ti ase mi ye ki wie na aka dina de be ye papa ni din de Ahmed Kwaku Owusu okay nti e no for Ahmed K for Kwaku O for Owusu and the koye ako and the bam so and the koye akoba dog na say akobam ya ebe ji din akobam ni na ya ni ya ako sasa brono ne koro dro no wo papa na ye side dro me na me start akoba so dey no ochechire ti me na me start akoba VW here the two tefreka ye tefreka dog na wa system ni macho wo say akana simple so also no komo aye di no we no ye boy intro 35 years no dey ultimate kan wana dey ye kakra sa enye easy because obi ayisu akobam wan onim se wo na we tachiri ti start ne ka ba ko be ka ho neko ti koya ma fe kra de ka se ko be 8 wow na pa ne ho se idea no wo
nti so wagya adwuma no mame no yɛ manager papa no so ma bebree nti the word manager na de mame no ho na asɛm no nyinaa hyɛ aseɛ firi abusua nkomo ayedi no efie ho na asɛm no nyinaa hyɛ aseɛ papa ne bu n'ani gu so yɛ manager saa ma adwuma ne kɔya wow ma ibc factory ɛwɔ sipeti mpom nya dan wo akra papa de so pii bi ma me ɛho sɛ adwuma ne kɔ so ti akyire na yɛ sɛ adwuma no so yɛ no company sɛ de bɛyɛ a ɛbɛtre ya taba mu yie company nso de sɛ different from enterprise ti kakra saa nyame a fafie na papa no free mu into form 5 no into bɛyɛ manager atase no kwasem afei na directors ɛbɛba managers ɛbɛba na wo yɛ pɛ bi di wahyɛ die start yɛ no na chuchu sɛ ɔhene ba so ne yɛ ne papa te ase ti ba bi ɛkɔ no na salary no ne sɛ de sɛ kyerɛ no ɛmfa no kwasem nti noma miinu ada sɛ obɛyɛ ana bɛkɔ akɔpɛ wɔ dwuma ayɛ papa ne free mu no ade odi gya me yɛ photo camera photo krekre ɛno no ne Japade a wo papa de gya ya de maame so atase ɔpɔn sɛ wo kɔfa din akoba me ba yɛ nyina akyi no Japade a ya de maame sɛ fie de wo bi chi wo ka wo twi okay ti Japade a ya de maame no yɛ photo na dog saa photo no wo de yɛ den na me nim ho hwe ba na me pɛ saa no no okay eno ti de papa bi twa photo yɛ ho e frɛ na Japia na me frɛ no so o me hwɛ saa photo de ma me to oba ba gye photo no no sei we de papa wo betimi de abie photo studio na ba ma dwene kakra ene ekoye studio wo Asabi Junction nessa dog what be a photo studio pay ye photographer hey ka ho twa video bana tarka nkyɛn me the pictures na be kyerɛ o mami we ni mi o that me who said I was Veroni what the ne ba to me dog enti Dr. Grofire obie bodi Dr. Grofire no why a photo pay o photo na se akwaba na yi a omutwetwa nyina watwa bi da basa akwaba enu ne pija me sa akwaba no ayi ye wo secondary school don pass na akwa bi a otwa photo no or the ready they be ready okay ready ene yesi won kotwa obi awu te funu bi a wo kotwa no photo okojina ho no ma say ready ni wrafi no dey efunu ready if you ready or if you we are on free funu oko do pass ya adasi do pass oba ye horo be say efunu at say na say dog photo adwuma nyina wa ye bi pen tibidi ya Japia na start Japia de no mo hire no so gina ka ho na otwa be ba na ka de si wala na say those days are obetwa picture be 1 week very good ansa na yakohoro abro na ayi a no mo twi free we no twa so ti asa me twa me ti twa be 5 okohoro a ye dia obenya 1 bi wo wow nti hono na me hu se no boy ka nti wo se be kope digital camera nti hona digital ne start digital man digital herbal center digital very good nti hona digital ne start tika kra me yema dwuma ekoso ine san frɛ bi sɛ papa no abaye director no free nti sɛ de bi wonim de wo no me san mra then ne ma dwen fa ba ma me ka kyerɛ me sɛ wo papa adwuma gu a ogu n'anim ase tim sa ko so mu ade ne san pagya na busua krashe ti na fe de wo sɛ me jai na me ko mi photo dog uja photo no eto ho photo ni anya nto ne se moda so ye wow ti abusua ye start ya am se no o se me hu se me sa ko back me sa ko because be ko e na ye
Ti start kakra ekoswa na ijabi beto asebi junction. Si photo ni nyina. Studio no ni area wo nyina. Wan fashi. Ya fashi. Ti esa start kakra because na ya save kakra. Ti ho na me say no. O say san to adisua no so kakra. Ti ye photo ni wie no. Na doctor be a friend Dr. Anan. I work in University. Herbal medicine. Yeah. If I done for part. Neko kasa ya do so bet me even part time. You photo the crack, my crack sa. Let's say time I will try photo ni nyina no. Very good. Osa per part time. Now upgrade you. Very good. Agreed. Yeah. Crack sa the wie ho no. But ne photo ni mo de. Na sika wo. Sika wo. And also so business when it je ho. Those dey go twa bi wedding 1000. Na yesika ketwa. Wow. 2,000, 3,000. And they between twa wedding get 30,000. Ye twa. Ti shisa no no say san ye neighbor. Ti mu ho no na maame we. Vero. Ni kunu. E bae. Na say engineer sounds. Engineer, very good. Na ma fit me machine bi asai media ma mechanics wo ma ya enye yi. Yeah. No so obetimi ya ye. Na me say oboa. So obetimi ya no so otimi ya me bie shop ama no. Engineer tram 5 minutes. Chiwe aneda so. Hey! Ti me nchen me ne started class na me bie ni dia ama no. Wow. Ti wona say me training na kakra class advice you know. E chere na brabo no city. Wow. Ti kakra sa na insuo free o danya ne ye insuo be first Sabi Junction container ekuni pa bebre. Hey. Doc, before you bet to us no. Abushia se wuti enkomo yi a to boas yi pa. Obi apagya business. O hwe fom kakra bi no. Chese na bemo bua. Ba doc wo hwe a eja be hwe. Very good. O studio. Yampaba. Man fa hwe. Sarati. Musa starting kakra. Eniema san pagya ko nanimu a. Afede ensuo kura sa be fam container nyina akọ. Fa bibia. Doc nti amu abam. Na ayedin. So what I say. Ba na besan ya na ke be yi, but o hinin ka kire say what it is out was ase so. Because he was ho. Ampese bi besan si bi. He say dey ho na agu. Agu. Wow. Nti dia ka de say o say nipa san pe adwuma foforo ye. O so hwe ma. O hwe oba. Kakra sa that is how I do be afro. Now the photo no akọ ye adwuma. Wow. Ti mo na esi no me ka ba ko na me timu a me de ko no. Ma hwe ye ne ka na gye ne ho a. Bibia be say. Nti o say me ton car no na me de ye registration for FD. Grow fine. Enti ansana wo be start grow fine no. Very good. O car wo timu no. Ye ton ye. Wo ton car no. Very good. Because doc ye issue private car bi. Very good. Se wo be ja o car si fie pa se o ko fa trotro no. Doc enough for mo. And ye be ka say ato ase. So that say asa. And so ye ton ye. E di ye registration no. If you are near team na double flat. Twenkola ni nyina me nyina be go one side. What I say? And ye dey half no a year registration. Na say half no mo de ma han. That and okay, na say mo ye ho office. A hon factory. Mo ye ho factory To start the business. Wow. And ye should go one side. Abusu enti asem yo, this is how doc kura no minim ni din o ene ni din ni nyina ye bebo e di am de friend Dr. Grofai because papa we pa so no beba ni waye interview na for mo doc mpe no ho asem ono mpe kasa but ene o se e wo se na brabo hye obi a wo hwe ye nkura Sarati. doc nti wo se Grofai na se no wan fa no fo saa Debi. The hard cry na ye den. Hano na ye den. Me call photo by obi free adwuma me ye call. So one year frɛ kutwa yie. Ti ye call Friday. Ye ba Monday. Ye ba ye no. Efie enipa ni. Ye de bisafo agya.
me wura dem ho no asa akromfo ba fie ho baby ana mote no baby amete no oba no okọ ko so ntimi bi wasase sankola ni nyina sokọ ekọ ntimi ayedin ato ase that time no nesi kasam ho ayedin be mansu na ayedin a wo ye ho hwia enye yi abije Doc. Yeah, kai. At that state, you know, dear na unipadua ankasa kom say we pie okọ abusua wo fie okọ pe bibia ba fie wo baya obia ni ho say de wo kan say asa akromfo aba fie ho that very minute no dear na wo kom ankasa na ato sa akromfo aba fie ho nti no se me hwehwe kira kwan ti me frɛ ye no kra na onfa ti kira no no afrɛ se die abrabo na si ontimi ntoaso Doc usui oh na edin so that say but ho no so sa she me nkran ko se bia ka metoaso a no a ka be ko do level bia e be edin ko so ko ba be hwe oba hwe nkwala na nyabia ya do yes akola ni bi kwa so say do ka so twi bibiri nti how no swat say nti me wo hwa na obae so okwa so oba na ode nsa ba nti me hwa na ode nsa ne bae eni kasa wie na jayeje yensa na mbusan se ya mpa okọ osin ana okọ ena me man quotation bi o man quotation o kai quotation no kai quotation say a woman who refuses a man of vision for a man of television will soon watch a man of vision on her husband television. And now Dr. Grofine is all television. Over. He's on the television. Very good. Na anye easy. Okoye no me da hwa ya me dwene break hat ho. Be 2 weeks. Doc, to what it? Break hat. Hey! Asawasi doctor. Achebe. Dr. Grofine. Because doc, TV enya chanso bio. Se se obi hwe no ho. Se de oba bi enya wa wu ama no. Doc, se de o dressy nyame ehrewe broke at achopen. Oh, chale. Chime. Heavy one. Wow. So that say. Abasa untimi didi. So that say yenye Grofine what do be. That say Grofine what ka ba no bi na. Wo de didi. Timi da ho sa jame bibire susu kakra dem nya call for FDA. Certificate number. Wow. That's a hope no. SARS free. That's right. Ti ade chi na mkoje set no. Bye. Saying your best at no. Because yen di nim say ana yen ya yine de ye de cash na 200. 200 no. Fine ben e fa so e be 200. Ho ni ase. Nti ho ena wo so wadwen e ye adwuma. Ti asase we so. Abrabo no. Peso ba ejina normal miensa. O mindset. O time. Credibility. Doc, me pese o si subie ma me pa. Abrabo we no. So pese niema yeye ma wa ejina niema miensa. Miensa peso kra. O mindset. O hia o nyina o mindset. Enye adwuma yi. Adwene no. O time me fa ni agro. Ti me ofre me. Ye be ntu. E bo tu now start here. O be hwa ade aba. Me bi. Okọ. Me de kwaya de foforo. Time is money. Yeah. In fact time ni agro. Credibility wani mo nyam ne de. Ye be ye o se de yan ma obi en fa twitwifo. No kwasem. Ti adwen ni ye adwuma. Ko se na mo boy say gikas free mo. Ti ade a chie no. Me ko ho. Eni kodi nkomo. Na me ko no. Se 20 cities na 50 cities abene ko no. O se me ko lidi ho. Na ko gi sa 20 Ghana no. No, o ko han ka. Oh, se me ko. Madam for ton cars. Ona na me cars to. Okay. Ti ko am ko kire ma sem nyina kire no. Was doc me ma obi. Ka ba ko bi si wo.
150 million those days na kaif na mo obi dia wo dia ba agent na yiye to nya 50 million ne mano a e betimi dia ma na wo dia ko setting no ayi na kakra wow na 50 million na ye kana nya sika ketuo o no kwasam this uko fa na hene ko fa no he obi a waton card hu sika nyina akwaji license ti ba fie mbeda me dwene ya na se no o sa adwene ye adwuma mi fa me phone eyi nipa 100 papa na fofo ti phone kita na edina guso nyina mu ba ko ntime mu awa so ototwene dog wo de wo bie kio se wo phone crowd na numbers bi wo so na numbers bi wo so na sa numbers no ntime mu ama mfi situation mu dia phone no ehun nya so ototwene ti nipa 100 no nam san chie mu yi 50 sa 50 ne dia enfili ti me sa ko e verse boy no ho na mka chere se obi so obeboa me na mom giso hu ka no na dog no mo nya tiase ana adwena na ye adwuma credibility no na se ye adwuma no that's right ni paro nyi uni onfa ma so atase ko mi na ye adwuma pen amo de ka ba am ye frame ma company de afi na opi bi onfa ma na onu ato petrol gum di DV number boom na o de man na chese minya nipa 50 no bia ma me 100 cedis kra no a minya me 50,000 100 Ghana na so minya 5,000 tibu DJ friends ABJ o de kan ma me DV bon ho to petrol gum ko so trust me that's right tibu ABJ ho a abi o ma djuma shi ko fom baby studio so egu adamfo bia ma me car se minya de kakra me koye registration esi 2,000 IB manya 1,500 o mame na honem fama o we are digital man IB obiti ma 1,000 o de papa ya ma no yeah obiti ma 2,000 na me be ko no ani bi kasa kere me so ho adwen no de ye ka no bibi be firi maba ka kere me se bible mu na ka o wo hu odefo a ne ba nam sresrade yes me kwa kwesresre o na adwen foforo ka kere se da bi on kwesresrade o si busa no de be ma hwehwe na obehu bom no be bio ti me kwa ko bom no ahwehwe ma busa IBJ dog pande kan ma me ame nanti just 3 days na me ka 220 something million toka na bro so debi dog adwinwe na about him no da ye bi na wo son ye because dog adwinu ya adwin kasi o abige adwin ne de e wo se wo yusu so atase nyankopon abo do pastor se de adwin na tu trim yeah ti adwin ne de wa yusu a nyankopon no no wawie so atase no kwasem wa yusu wa adwin ne de a indipadua na kinya adwen no se da bia beton adura me ka se wadwen o moja o hormones yeah ti wadwen ne dia nya adwuma o problem ka se indipadua na be bre adwen na nya adwuma ti mi ba ya de chi ya nam ko no nam chale so ka se 150 mi 250 me kwa nipa na mame 150 ni nyina ntiska ni na e matis David. So when you 150 ni dia me wo Ford Escape bi wa. Kama. Be do be ba. Ford Escape ni be 250. The mama. Ko ye registration. Ko to me speaker to me amplifier. That's right. Car bottles. Because Canadian. But who's a coco can show say ya. No my ma say. Sikana amako sere ne dia ana amako je no o se me tue obiaka ti be gya ma tue odi ti mi nwesi sikani nyina ma ne nsa na me start na amfa ma ni ma begu ase no kwasem ti bi ko bi ton bottles se me ko pe bottle be 100 bi na media share juma ase ti bi ko e na ka bia be siwa for bottle no nyina be 20,000 na kira asa
I'm so me pay just 100 pe. And I'm saying a friend manager ba. To friend manager ba chale me pay bottle no 100 cry na me buy see as kana lo do nyina me sere obetun yan ho bibia. Was munyi 1000 re no. Hey. To be am say me nisco. Me ni ska me beto. No so fabra, some ni so betua. Say man no a. O e manager no. Ye bie a friends clinic no. Yeah. Akoba ye clinic. Say no aba be san ho yare oba ni sika anso. Ene e din ba manager ho. Nam so man enko. That time no one na we manager. Na manager. Abusia ni papa bokwan tu nanimo. Iti papa ye de o se ekoso aye. Bottle 1000 no de mame. Wa bra me pay 100 bottles. Na se do so be yeka. They say me the capital. Say me the vim. Start ye. This speaker see so. Say go find ho. The tara ho. What start here fie nipa na fofo ne yesro. What the teacher, what the crutch, feed you utwa be. Doc. Eti ya slow pay. Ye catcher said you enye ye. Obi timi catcher say enye ye pay. Ka mo no team no. Speaker so de koto aduro no. What the teacher. Why manager no. What the crutch, obetwa foto amfa. Feed you utwa be. There's a grow find out toro. The crowd wanting so na wanting so for ka papa say na mo to aduro. Ka e nyabo life. One difference. The fee for sere no. Na wanting for my fans. Wow. Na say they me dogi fee for no. Ti me kwa me first speaker ni so. Na makra me konkran aba. So ata say. Me drew aduso ya na ma hye me no ma. Dog, we are digging. What did he say to me? Ti bi bomu a be 3 years na me mai. Me ba da cash aba. Na ko so kutua no. Oh, dia papa ya ma me ti bi nyusika. Be kan me ti bi nge. Be kan ne che say. Sa sika na me je mu mo je kra no 3. Kakra sa da msanya kakra. Na kada ke de man 150 sa ko deposit. Na me je. Sa matters no. Sa ma fa ni pa be no mu ye adwuma. Wow. Me train no mu. Ti akwaje ba ko kan ho no. Na sa emi no. Na ekọ mi no ti. Na me papa danfo ba ko bi sa de na ma ye ni nyina na wo hwe me. E bia ko ta me ya so ho. Wo hwe me. Ti mu an ofre me ma me. Se e pese ofre oba no. O wakra mercy cream. So what in mercy cream ya. Papa danfo pa. Wow. Ti catcher ne se Sunday on hwe me. Sunday na mbom pa na so e de me twen. Is a don't come in there. Me need de o. Me need de home. Won home. Debi. Me need da home. Me need time at home. Me need home da. Ti mo hwa da papa ne bai. Na mko me ne kushia ma me ho. Eno obusa me kwan fa so me ye adwuma no. Se ni aka kire ndada. So ata se me na me jeje lala sulila. Ti no so we awe. Ba na ha na se makoye sa ma me kan kire no. Yeah. Ti odi edi nkoma no yes no. Ona so ko hwe ma me. Na won say my starting business. Yeah. Ti menye kakra na me fan so. So de be ya metimi ahwe me ma me. Wow. No ma check ni envelope no. E da na so ro ko. Masa mi ko yi check ya 00 no. Ado so bebre 5 di kind 00 na me say Skase bi die 5,000 no yes na tie. Masa. Ti me check ya na che say 50,000. No, ni pantimi nye papa sa e biam say why mistake. Frame papa no. The frame say that why mistake. 00 do so. Say ah be ara with 50,000, 500 million. Wow. The offer du apa. Any piano. So papa ka tell. The offer du apa. Iti abrabone de. Se wo a mo ankodu ba bi na so otwen se obeboa wa masa emfa. Ena no makola bi no ohia sika. O kan na 7 am say send ekura. No say boss me will say na am say se sadia de aka na metwia. Let's say
untimi mfa won san hye wo dem ni fam se pani bi kura peso oboa wo a obehwew ohwe de kura wo no aboa wo unko sika ni bia ho kaka kire se wo pesi wo musan de wo ye na odi bi so e begina amfa ma doc edi grow fine GROFYNN if you in a buy yo esa apane de be so de yes I grow fine you grow fine yeah research bi awie no ne epidini de amaduro no yeah ti ko counter dini grow fine no na eno so woni meaning wa brabom wow so opese wo grow fine no wa brabo koso a in medicine no yeah ayaresa nyankopon ti gini ye god the healer eno ye gino ti ko hospital na doctor you operation we a no do akọ to recovery ward no akọ she dem bompaye se nyankopon mo asori woni hutumi ti ko hospital na ho to wa doctor ka say you are responding to treatment nye healing ti doctor for ye treatment na doctor nyankopon ahili wow ti wo sa mindset we a na wo yare na ho se nyankopon na sa yare a wo num go fine kra ho beto wow so that say nyankopon na sa yare de to so mienu ar abrabowi wo pese ho to wa ade e friend rest ma oni padua ne home ahomagie so that say after se wakwa die kokuru ase nyina no osa oji wa home so wa anyi wa home wa ntimi anna ena ya duro wa na wo be yare akọ hospital ma doctor muwada na wo so wo na wo be no wada forever wo be rest in peace what will be am how rest lady you have to rest wow no dina ho abrabowi ade hia mani pedua ne ye oxygen yeah frama hia frama pa ti wo ho adwedua nua wo fie because wo home a wo home carbon dioxide na de ma bia no ne dua na release oxygen amount so that is no kwase to be ko broni fie ne nua sisi ho enya life o de pem frama pa to ba me fie nua wo ho wo beda na dwo a wo ye kakra wo nante ase kakra na akoto ha to ho eno ano beda kama F fasting nyankopon kwanhyini bia ye fasting ana a continent komchere yeah ye duro san ma ogidie kosoro we ye fasting we duro gina brebi different from baby na wo no because we ye fasting wa dwenem kwa ma wonye no ma bi san yi sradie free ni peduam ti ade yi sradie free ni peduam ye kan ye fasting to so mi ye grow fan yeah so that is ai to no grow fan now yes fasting be yi sradie be free ni peduam the so those be me why ade e ha Ghana for before in the yesterday problems wo say the atwam nyina no wasesa soa ma to agu ba to nyina ho so that is wo ti ono obi edwuna ho kwan fo a wo be fa so obebo fo nimpa ya no ti ni problem a no ti so obesori akoye adwuma no no odwene ho ba wo so a wo ti wo no yesterday problems no di nipa ne de ye wo no wato agu yeah enu ti na ma grow fine koso so that is yeah and natural wow so that is o se wo ye natural we ye be ma ye natural enu num nro bi emfa mpa hoden be ma ukonum duro ni wo ba akoda boxing boxing pra wo kobo ni ye hwe omoja ni ehun so wanu madura ye ma ana yeah na no be koda na ukonum madura sa na ho ye dena emfa natural yinkuntumri so that say enuane ye didi no ena ma ye ahoden ma ye nipadua egina ye die twato nutrients so that say e ma look natural they to be me nutrients ni oxygen na ma wo ye nipa yeah because enimi no sa nutrients no any oxygen na air from moja ama nipadua no a grow fine wow sa grow fine no sa concept no when you free ye de to aduro no so na ko FDA no buy na da ho sisa meti aka se meme ne madura
de ko FDA ya antwentwen so se timi koba edini we yemfa saa ba koba straight ko nyaminsa wo nti hu ye grow fine say na mi se a enye simple because in fear duasa brabo no a ye se me kan wana no enso na doc we dey ene ye intro sir we dey bo intro doc before you be sorry wo ho my monyo bi ma me pesa me bo enyu bi ma Dr. Grofine na doc na wo bo di asre ya da ana wo bo di na sha dakam wo di sha dakam daka iso papa ya tum di safo iko what go pae mo adaka le kubantu se di sha dakam abusua and then my so blessed my change way kiti mrazisi na fe yanko adaka dum doc me pese me kwa homa no senda mahwefo no be di nkomo kakra ba bi ya di nkomo na duru yemfa de aka nche free yim ba before me kwa homa no so no sima be mienu odi ka hye ni pankran na me pese ebi kura na afei na obi hwe yen obe to ayini so da so no onto go find it obey advert but alternative no kakra no say hey say na de doc be say nkran doc o ma hwe me pa ye o mo a abrabo mani da so asa kasa obi kan sisi ya na say mapem enye yie for bet 35 years ni ya o hye udwumadi ase ebesi nne wa brabo mu no me pese wo wode wa brabo hye obi nkuna ya no pa ya siba be mienu miensa azana makọ ma hwefo ne matifo no ho doc na yesuku no aye ko de Ghana hanen ma graduates no after abono entini yi yeah o de shi etrim se pe bi eduma yeah what I say ba opportunities be play wa Ghana obi na e de bottle church so wa ye condemn o si sa na die ni free ya o hwe na be yo ko ton yeah who can see the autumn condemn man should they be able to see so yeah graduate from them onye graduate one year shusha but graduate one ton tomatoes it is re emaba wa ne mrantie na omoba no se wo wie school ni wie na wonya adwuma nya ya for certificate no eto adakam na kata so so atase na fa uti bobo for tipimpim enyuma bebre wa Ghana wusu betimi aye bi e na wo hwe maba wa ye mobile obi aton atade ofon so no kwasem so atase ntade ndodo sen kwa na da bia e be se ensuma mi bia no anwa mo a da bia wo koto bi di so atase aden na wusu ntibi nye na on for life bi nto so
because my whole graduate be a from chicken man, pizza man. Yeah. So we a certificate in it too, baby. And on my critique, say you man. And now qua Brogana ecoso. So what I say, Yeah. It is a year dear. And Kabida. Me policy. Sabe ye way now say ye. Me can't say to a biatro. Ye off ye drum ho, ye change a friend's machines no. I go cram machine for rubber. Near some man be work graduates. On the baby amaye, on the bit me aye. Your friend. Just say try flight. Shemano. Oba, obedi 2 weeks crowd so at the hotel. Na see you, a befro. Doctor, so, cause you have Saturday. Any that's ready a befro. You know, you be introduced to me to a small guy be. Massa, just for bad option home crown for you, man. With the mustache. University in one Kobe. We Jesus in the first SS and one or two. But I want better now. Better than man. Papa. Okay, the machines in the year. What was the 20,000. So small boy, no. Our known baby. Why did 20,000? What the call? Omo ma to machines in India. Me introduce o mamu. Onyejuma. To do graduate and better now. No flight, no. So what I say? No custom. It said this year, hono. See, I'm fat your certificate and to baby. It will how baby. Papa for the mammy for the so. And catch one day cry. Medical says, as I see you, young with ya. Yeah. It may turn at any point in time. No custom. Do not be a beer, beer. Try some mindset, no. Obey you. Time, obey you. Here, bro, credibility, idiot. Money, Juma. When your son, no mammy, and some way. Now the year Juma was, I see you swear. Now, upon beer, a quina amount. No, dear, the car, a Hawaii home. A quine, the so be no be mamma. Well, more quine, one more quine, or more quine, no custom. So I say, now coupon on your surveyor, on truck animal. Just a wild sorry. To me, no time I already done, money no so. Yeah. So what I say, me, some sorry, no pa, no man who we are not piano. So what I say, na me say, you must hear, that's about loose. Yeah. A reaco top, Nessa Riano, maybe a fade and me befia. Me mafia wa bra, say we are an toy. Yeah. To say we have a pea near we have a ton we didn't know, ye, Juma. Wow. 24/7, of frame a member. Me and my family course. So what I say, Tia Jumani dear, when ye be a washing ye, ye be ye, now dear, a ye. Until wow, yanya, what the hour and will be the hour, no. Funny say a wow, dear. Nemu now being experience, dear could be oh dear. Dog, young Quahumano Sumra 0551931931, and then my bigger and 0554931931, 0548931931, and then come on, Dr. Grofine, and the baby Dean Waho. Will be big a crowd will cut so. My mum see my bear and noom. Mum frame, and the way intro near boy. We'll cry in your part one. Way intro. Yenny dog, Baba Bobon come up. Hello. Hello. But you didn't baby our casa free. Mariam knew I see the water. Mamma, to say, I'm a part of my own place. Yamiadum, my entire one of pay. I can play the area. But someone doctor bet for you. But I want to bet money. Offered the subway, Betty. I'm saying a fair problem. Yeah. I have a custom plan. Now, put up a 1 More. When it's not my train, my people. What's it all my check? Credibility. Yeah. And I come. That's right. Without not the time. And the time, so what time the time? One. Lisa, we put me full off. But it's a show, Mammy for. Hello.
Oh, wait me, what you about what you mean, so 0554931931 0548931931. Hello? Hello, the IBJ. Original. IBJ, we have a Pizarro near Midwest Kinkers. Ah, barber shop on what BM Vuha. IBJ, a beam, then Kinkers police station down in Chalpe. That's right, and then Dr. Profile, and then near Dinko Fiano. IBJ, Dr. Yankupo Shirano. Now, I didn't have a show studio stream. Yeah. Yamawa, so doctor, and so the no Sika, Nakusamno. And of course, I'm so only not this year. Now, how for money now? A daddy treasure of prepping. Sans any power because and Calvinia. A two baby a video court of Atabi, I papa to be said, and Papa no wall to be mount. Sans Sabrabanya Bete. Now, I be your Casembima, a Tobacumaso, was it on Yunipa, Nabamu. Obaka se nyi woya dia obaka se nyi yeah na abije no na ne ebakuru bebre no ye ya dia ye dia she tiri bu se enyi sa ansuna resource obenya no sa pepe na benya etine waka bibia sa dia tu bibi so she mu bi nkura ne se abrabo no se wo mu enku ade na mo tani dia fusa ne die kwan bia so nyankopɔ ba san sebre amenya be pepe gina ti abije bia she no nkura ne na yen hu se nyame wo ho nyame betima san abrabo na dabi so abi se betun sa frɛ ne yesu be dia dance ya chi nyankopɔn abi na pon ka on Pizarro ni kes makao no gwa nyame sure me nu Pizarro hello abi yes sir yeah ba so doctor Jennifer wa ya de le ka se fi ahafu hidi le fɛ no ka okay framework nyame sure pa oga de so me bo doc abaso doc enne wo me ya yinhira pa ho hello good morning but odini ba bia o kasa free me dey the papa ni me kase fi aso asin okay mami nti o papa me da doctor se pa nyame sure no anya pese amen tell the kosi wa betra television show na wa kasa train won shi kan yeah One Sabrabo and Navy. Two Ababo and yet say no more people happen. A certain young a pension I should be. yeah Now could be said we need to do film say I dear me some so much baby. A bench a bank of money. nyame sure And now I can't come be you should have brought some more can you are sending near just sending near my if you learn it to one paba, why yet, I'm not in there. I don't know. The Mississippi, no man telling about what she said. You young crash will be gay with him. You nearly that sort of, I didn't be a baby. What can I send you so every day? Or she said, I did open you up a jadia. But the card be so sad. Who was saying now? Now what to also? Then I said, that's a knock at home. nyame sure pi mami mfa ofrefo chat hello but odini ba bia o kasa free from saying Mustafa okay Mustafa mami ntio na do ko ma ya alati wa babu pa wow na ni shiram God you also be ni am na other sugina and ya also be had shed month dabo never to be an show won see now to me people ma in the so when they were watching another temple they were in the another kwa many happy then we go to the mission now let's say take money then I say and sipi abusuya mesrem mema no kwa na afrew mema mu ya afre ema ba mienu mfre because maintain man nka wo ye be ma mfre biem mama bi afre ho okay mama mfa obaba ko nka ho na enye balanced hello good morning me pa cho facha me pe obaba ko hello Ivy, Mizaya ni. Mizaya, how de kasa ye u ya ko. Me na ntia fa. Na mentia with phone ni ani phone ya.
papa me dana se pa nya me hira no time I know here or akobam no na me now we know 15 years oh yeah na me be 15 years that's that time no yeah na me se Kumasi de chem so nya so Kings International all site ho obe pake ho no ma omo bonyum na akobam na ya me ya mitu ya me na me kosa na say we dane ne dancer you kosa na me say am for so about the top do no wow you onya ba ya mo chase o ba mo na ma frɛ me cha so papa na igbo na me duplicate na be gina ho o bonne mo na me san ma so akoba mi tie me ya na ma so mi ti ona ya me na so mi na o me sa anje wi a no you akwa ma be no I ya mi sira no ya mi sira offer ye time no yen ko dafna so yemra aha Kevin way bacho mo fa dafna fly and to so na ye the time be timi o but mo fa ncheme ne part 1 no ho we kranye part 1 na ye ne doc ye intro na ene ye boy abusia the magical tea of the moment ena menu edi hu nkomoyi se o stomach ulcer diabetes how yade bie wo nipaduam bia obroni ato ne din se kwankro yade twifo se kwankro broni se chronic for about 2 years ni me declare ama wona ewo stomach ulcer se wo be no madroi na se antimi ansa beji usika frimi ho wona enom adroi enyina no obi antimi ama magini sika esan se adru no asa omo yade me pa cho se edam bi na da obaso ana wasori ni bi obi kura de na ko ba sori de ye di che yabo na nan me kan fo daphne zabati e de amount se diabetes kuro atu entimi enko obi wo ho a wo yade bi nti ye se ye koye o surgery e wa brochire me pa cho me kan fo daphne zabati e de amount pusu number si se sia it was 0596 502 626 0596 502 626 and I say 0500 922 299 0500 922 299 obetimi so afre 0244 941 097 0244 941 097 mami komi wo fa hona ono so nka da fene ho enkomo kakra enchiro because of ade wono ankasa jibi e de akoma ne yire yes ye ni nua yire yes ama adanse a na eba no na ano odin pa of adafna ho nkomo na ye di ne nei dafna ho nkomo no de e se e daja yeah enya me yire no nko ana me de koma no me nso manu bi na so unumbi ai me numbi me de ma busu ya numbi that's right sa na meka no na ya di bi che obi manu ba numbi a se e ni se ti na awe ya na wasa kakra de achicha mangrofo enti na o kire se ase owo fibroid o se ho ahwai na wanu mu anwie mpo no yame adom ade no afri ho ti na ye se wono nko anom ayi no ba ko a bet de me pese me kan se daphne eye aduro bi a se de okay obi enfa emba se obaji ni sikada no kwasem na if you utri nyi so kosi unase no tumi e wa aduro no mu ebetimi ama nyame anu onyama ode bo no adaadi pa oh na minim se me wa boji se fita o daphne lo sir yes because for na se wo boji sera e white pa o daphne enti eniema ewo mu no ade no ibi o wa wo de achinyie kakra ide efa ho me yes na se me because if fear one Thomas yo ha na ekasa yo me kase bi di adansi when ono oku so grosio kra no asa hwia gosi pa hu e di daphne e change di pedua no wow emma
ni nyame ade ye mu no de opese nka nipadua no ye no eye no enam Daphne so emma etimi daadi no kwasem na ehu adansidie no de me brother yere Mary ewo achimdwa so udu osi no a wo afadi fa so ho sei minim yie se de obi se we ya wo kobetu di no Daphne record beto de ba wow because for so many years I want to know how they amani hu no yabe andum afa Daphne so asadiare e di Daphne de utia eye di no na ede o ede esa yade enti obi biara wa use bi and they you know all just can to be the promotion no that's all that's right wait to be aba edra ko obi bu sabe wa so down promo no said ye ton aduro no first no said mo ton no doctor dey 50% discount atoso the first now ton no 1 cedi is there about 50 pesos wow aha because edra asewa be kai ni pare ye dey to hospital within a week 2 times said they also hwe it no obusa bi ye na bi chire mu ye There's a debiati ha ye kasa na wono onyini o. Ah, no dear. Wow. Ye kai so yo no o. Sebre baby a obi nam no. Ne kwasem. Se ye wireless bi de ho nkro de ba onti. E di Daphne dear. Be say wo ye chi gifo abenu bi da hwe. Na baby ye chi gifo e da bi di sa dance ye. Right. Ebusuanti pusu numbers 0596 502 626 and I say 0500 922 299. Obetumi so afre 0244 941 097. Daphne Herbal Center. Obviously, yade kwankro no. Ombesa yade. Mami ntumi kanya birthday sisi a na mezamra doko na yeja. Ene maboma bedwafo na shim kakra. Mo fancheme. Happy birthday to the fashion teacher and CEO of Nana Design and Customization. Our enkransa Nana one birthday no. Madam for no na matro nsem bebrebe timotro na wana. Nana me. Very Nana one madam for fa no. Ene Nana one a birthday. Nana one designs our enkransa runabout no so hwa. Ena odini juma or ye big fan of Sompa TV, Sompa FM. Just say you do enkransa or na dey rounds or no more. Nana one and then me ma woda pass from kopa nyame won fom frɛ adumu enko adumu mene mi ankasa menua systematic press and I am ma awoda pay me ma happy birthday Isaac Amponsan aka Agege ye ma happy birthday what ono so fashion designer okay, on a CEO of Fashion Hub and AG Graphics. Where every catcher obi was Sompa TV ha. Rasta my makopa. Oh, if you hano. I could jump to back or no. Is it mean I did in a chinka crack? Oh, if you hano or see your mouth, I would have passed through copa. You're my happy birthday. Right. Doc. And then come on, me damn much as me who you not time no me. But we no there, and then when you part one, we you intro never boy. Doc, yeah, sorry. O final words out of mama her for, and then material for, and then Crawford say one man, my inshira. Na no kwasem say, yeah, we studio have no one. And the wisdom and yamena muso dia mine, I know they. Doc, Yankupon shop. Amen. Abiye. Doc, we have to see message so person say manager no, anu ni no. Onuni ana ti mi use personal. I use personal. Somebody jalo very good. Wow. Onwani. Because nan some na ye doctor na we grow fine no. You say akoba mba no. Na say ene wo case studia say e no correct. Wow. Iti adaka no ye bebia na say ye betum. Doc ye mi adaka na kakra ana obie. Madika ka say papa de usu. To usu ne de automatic. Eye udi. Na ye wo me yawada. Ti yawada no so ba be show. That's right.
You feel so in fear crow. And feel dear. Yeah. Tinana Shaho. That's right. Tinanaya Usu. Wow. AKA Dr. Grofine. Share. What me Doc did that. And then the first time. Say, but we are Miss Atum. I could see baby. Sorry. Tinanaya Usu. Nanaya Usu. Oh. Na you can't try to say. We are a babawa, a brand here. Me mammy and shame a chum. Me papa and shame a chum. A chum. Me offer 3 more ding. Yeah, you ma for show offer. Yeah, you ma for show, mammy. No question. Yeah, you ma for show, papa. Now so beat me aye. Doc. In fact, a woman dear was sunny wrong. And also so ye come debut. Sorry. Doc who said me mammy and shame papa and shame me offer 3 more a chum. 21st century. The air quantity. Sabra bon a chum. Wow. And now, me wo me ba. So Barbara Shebeno. And so a chum. So what I say. Tina Brabon will be a bo. Now, what be pijano, would ya boy busiano? To bar, so they would me pray. O papa, spare munum. Ebe ye candy for no. Also pray. For free 0. Fabra hero. Wow. Yami bema. Doc, Nyankopon Israel. And then, oh, bra. Ne wadaji I was saying no 2 for Nyankopon Israel. My main sister very home. My man 1 minute. Now me more fans 1 minute. Because me and then MCR for come back me. Minister Nyankopon Israel. Nyamisra say Dr. Grofine te ha na make me kwa aware ase no. Me dikan ko dru e ko Asebi Junction. Yeah. Na me kru engineer ka kire me say said the city bia se me wo me ba otoso mi no de ne beto Grofine. Obi tu obi bedin kwa. Satan na e friend na manager. Ti me say no de na wo maami wo ho papa wo ho. Wo nuam wo ho so de o say ono senye manager enka ono onye engineer sounds. Wow. Enti opa me chew me ma ne mfa nto me ma ne mfa akola no ento no na nkranhye ne ensem a oka kire na ama ono wabedu baabi a waduru no enti enye so ote ha na meka nyame onhyira me ne me kru engineer sounds ye da wase because mamba me so na beta na chi anokwase nyankopon onhyira pa ne ensem a wo ka kire me kru eneni na nyina eden mti ne ba we onfani ni agro wo de o saka na wo de o saka ai wo na nie ai ne na wow senti me come ni tremu eti onfani ni agro na wo surprise me pa me ye kokoro me ne say ya ne say onu kro nim say na ba ha wofa wo ene de mo fanche me aha wofa mo fanche me na mani ba me so na doc nkomo na ye me dedodo enye hwe oh there can be inspiration yeah ya me tv the funny passion no kwase na the last year ka say ejanu ana enanu ebi ho a tabla bomb na biti where ya so bufu bi no kana se bi na ye no kre enye obia jame eye surveyor yeah esise wo aka se use adwene no credibility na no oka and also wo ho adwene no so esise eye adwuma na ede dada ya usu de the chiriba bi no de me no concept yeah na ufribu be 5 years ni otakrani let's say the same name na Musa we can we tanka ya usu obubi ya usu ene me budo ku shemu no wahu na ene adia odi abre no e package kese no concept and odi abre bi nko a na bi self etiefo di adia e fredi adi nyina bi hu se nya bi nko a yaw na bi o shao nice one watch it shao papa and we say wa odi abai a healing the people be the because what healing the people be a radical right abusia ahaya Sompa 93.1 FM ye bestre benifo ene mawia mo break akra mo fanche me na me show nkran de yakanyina de me ka kire won se ebe what
sɛ bɛka da korokora ma wo wafiri atiasefo asase so a wobɛkura wo nkonimdie franka dwumadie ne din ne hour of hope kwasiɛ da bia nonso kosi no nkrompɛ mu ɛne ɛde brɛ wo Aisha baby ɛwɔ ha ɔbɔ mechi dɔm Kelvin benchi yenso so ɛta mechi Azuka ɛbɔ mechi dɔm ɛnkyia sonko ɛnkɔma Dr. Blessed Foster MCR for Kelvin ɛne King Solo mu nyinaa no nyame nhyam na nasafo kantanka na wɔtwe sɛnnɛ yɛbɛsan ahyia hwɛ yie ɛwɔ fie nipa ho nyame hyira wo bebree